kailaipanda ni phai tangi mood of ang phono kana din mong tam sing hamo kailaipanda paithak bukhak thang thangkha jotono haina hai lamsok phiro ani channel o tei jotono lamsogo dini ni katal blog o norokno jotono hambai ana asike hamjagui support khaitongmani bagui tabukhe ang Radhanagoro sokpaijak kamio thangnani bagui 2000 years later ang kami si soktong bhaikya abos naigadi baba genji ulta se somphaisiwo ano lejaga na hnoi finally nogo sokpaikha lengsukha ekdom tamnane gario borok jage jage bag butu jangka angri rok suna hani ani uniform rok suna hani hospital dress rok suna hani tui phaijak ge abon bagai bag khutuma ge winter ni dress rok bako ekta jeta sumja ya no sui no klang thangsina hani tabuk iko kesangma pai tongkhaba abon bagai tui phaibe mani ge tabuk maichagra na khusakang rest khai maichawoi tugi mosoi kailaipanda thangsinai maichai ma thangsinai tamle hinba ang mai sisaya khutini phungni gangke a kailaipanda thangte thangte engkai totte bo mai akhoi lak diba ge maichawoi tabuk tugi mosoi reading ge thangnai nai tong de block na paithak mai jagra na yango tongo thaipung ganthia awandru yango alugu doktongo desi aluk te akrat mosteng ko angu dino akatal paitumani beng thangbaikya o jefro ani kajin brother ni kailaipanda ni bagai nogo phaifru paitumani a green color rok tongmani beng thangga yellow color tong tu kaisa I ko yang unro nugui mangkana yang ko kaisa na ko yellow color cikon maka pink color yang yellow color tong kuja ke tong ikha in paikha tabokhe thangsinai kailaipanda o ang ekdom mood of ngi tongkha norok no kailaipanda ni phai tangi mood of ang phono kana tabok salia kailaipanda o thangphaigena ko aboni phai kifilinai norok no sawana mood of ungjak ge tabok thangrana ko so tabukhe ang nokni nokhorka hingke baba no tuneina ni thangui tongo hingke borok hingkangke tei kubuni samung tongmani bagui kailaipanda attend khlaimalia hingke ang saisung no thangui kailaipanda manjagi phajinai ta sari ko nogo hingke khanangkai ang tesa bag khaipinai agartalao hingke ang nokno sajing sayada ani mood of ungjak hinai hingke tang mood of ungjak hini hinmale ani samani dress mane shirt rok ta half shirt printed walang to kisa printed wala mang hamsa go shirt rok gangke abose nogo suna hani tumani sinjo da warkha kurma da warkha pura shirt tinta kaham pura war sibakya abo aro tongpur no warkha na hima tongo mane agotla ni nogo tupru waria na man hingke ba joli sukata emne phana ani romo bo sinjo rokle nugya do kurma simisi nugu hingke te kaisa tini kailaipanda kanthana bagui trouser tui phaine hima bo bogui phaikya je nogo tongmase kanima phaisiu Ortosinia segerain andong borok. sini kailaipanda paithak bukhak thang thangkha thang tongo haipano ang kailaipanda phaikaba kodaksa motha samila debonno bongni ayake sajak akra Sana thangka lai to ani babu kairino hamjagrai orcha munor jabe khana mani bagai 500 টাকা bono
Ani thangkha mi to tam no sanai mua bo phana ba tam ninge nijini kaisa jibon amo se kaisa asu kotor ma puruskar diri jorate khangai dongo ang hambai to rubaya srani shimi ta sura tori haimani logai phaimani mungsa mani ni bial gri khai ang hambai apa ang babuno sunam sekenai tori man bagai bye bye ang tini jesa panong ka ba koyo lead khlai dikisa please jesa kan pan kaisa ri boi chungke chimi na haina muralai chungpai lenai hangke komoi ba nang ma bai babu no to chari siti bai nang bai te babu no to chari ri subrayono monlaye hiksaikane kaisa khorok sana bo last to pai thak Nin magdam sing hamo? Kini ngani video na yo. Nin para karo? Bakla story. Norok nukui mangkhana chikon chamanai ani subscriber ang bai malai kok samani hingke norok bo jekunu jaga malai khangke ang bai kok sadi kok sayarok tangdi kok sakangke se jeng sini lainani so tabo ke ang nogo kifili tongkha kailaipanda rok pai norok no belai ke hambai tinini op blog no pulan chimi paithak jora logiri nai tongmani bagui te samalai phiwani ketal blog